Mark sut Kipana Thupha, bung 11. Loupi tah a Jerusalem khopia Jesu alut. Chang 1. Jerusalem kho koma Olive mora Bethphage le Bethany ageijun, aseijuite lah a mi ni asolin, chang 2, ajah lhon a, namasang jon lhon khosunga khun lut lhon inlang, khosung nalut lut lhon le sanga nou kihen koima touna khah lou lai hel namu pai jen lhon ding ahi. Hichu sut lhon inlang hin kai lhon in. Chang 3. Chule mi khat touvin, ibola nasut lhon ham, tia donga aumle, Pakaiyin mana nom aneiye, ajole hin thah vat kit paitante, ti lhon in, ati. Chang 4. Amani ache lhonin ahile, khopi sunglam lenna in poa kot phunga sanga nou kihen khat amu lhonin, hichu asut lhonin ahi. Chang 5. Chukoma dingho kimkhat in, ibola sanga nou chu nasut lhon ham, ati. Chang 6. Chuin amanin Jesun ahilna lhon bangin amaho jah a asei lhonin ahile, ahin lha tauvin ahi. Chang 7. Amanin sanga nou chu Jesu henga ahin kai lhonin, chuin aponu achunga aphauvin, achunga ama atouvin. Chang 8. Chuin mi tamtah in lampia aponu aphauvin, abangin lou laiya theubo asahnun aphauvin ahi. Chang 9. Chuin amasa chengse le anungjui chengsen, Hosanna, Pakai mina hungpa chu anunnom e. Chang 10. Ipau David gam hung lhung ding chu anunnom e, chungnung pena Hosanna, tin asam samun ahi. 11. Chuin Jerusalem khopia houin a chun agalut in, chuin ijakai avet le sohphat in nilhah lam jong ahitan, apot in 12 ho chutoh Bethany a achetan ahi. Jesun theichang phung agaosap. 12. Chuin ajingin Bethany a kona ahung potdoh in, agil akel tan. 13. Chuin gamlatah a ahin theichang do nei amun, aga kamu khat le tin ache le ado tailou ima agamu tapoi. Ijeh inem itile theichang chu aga phat mong jong hilou ahi. 14. Chuin Jesun thingphung jah a chun, tukal in aimati chanin koiman naga nehih hen, ati. Chutia ati chu aseijuiten ajauvin ahi. Jesun houin asuhtheng. 15. Chuin Jerusalem ahung lhun un, ama houin a alut in, houin sunga thil joh ho le thil cho ho anodoh panin, chule sumlheng ho dokhang le vakhu joh ho touna chu alekhup peh in. 16. Chule houin sunga chun koiman thil keu apoh le dinga ajanom tapoi. 17. Chuin ajah uva, ka in chu namtin dinga taona in kiti ding ahi, tia kisun hilou ham? Ahin nanghon gucha michom kukhu in nasem tauve, tin ahilin ahi. 18. Chuin thempu puipui ho le danthu sun hon hichu ajauvin ahile, ama suhmangna ding chu ahol tauve. Ijeh inem itile mipin athuhil chu kidang asah cheh jeh u chun ama chu akichauvin ahi. 19. Chuin nilhah ahi phat seh le khopi sunga konin apotdoh jin ahi. Theichang kigaosap thua kihilna. 20. Chuin jingkah in ahopauvin ahile, theichang phung chu ajung geiya ana gop tah chu amuvin. 21. Chuin Peter in ageldoh in ajah a, Vetan, Rabbi, theichang phung nagaosap chu agop jou tai, ati. 22. Chuin Jesun adonbut in ajah a, Pathen tahsan un. 23. Tahbeh a kasei ahi, koi hile hiche mol jah a kichondoh inlang twikhanglen a kilellut tan, tia alunga tahsan lana beihela ati ti hi veta tia gingcha chu ati ti hithei ding ahi. 24. Hiche jeh a chu kati ahi, nataova thil nathum chan u chu namusan ngaito leu chun namu dingu ahi. 25. Chule tao dinga nadin pet le vana napao jongin nasuhkhelnau angaidam theinan, koi itobang hijongle nalungdou chu ngaidamun. 26. Nanghon mi suhkhel nangaidam lou ule, vana napauvin nangho suhkhel jong angaidam lou ding ahi, ati. Jesu thunei dol adoh u. 27. Chuin Jerusalem a ahung kit un, chuin houin sunga avahle len ahile, thempu pipi ho le danthu sun ho, chule upa ho ahenga ahung un. Chuin amaho chun, ipi thuneina a hiti ho hi nabol ham? 28. Hiti bol dinga hiche thuneina napea koi ham? Atiuvin ahi. 29. Ahin Jesun ajah uva, keiman nangho thu khat dongin kate, neidonbut un, chule keiman ipi thuneiya hicheng kabol ahi seipeh nauvinge. 30. John Baptist chu vana kon ham, mihema kon ham, neidonbut un, ati. 31. Chuin amaho akingaitouvin, vana kon ahi tileu henla, chuti ahile ibola natahsan lou u ham? Tintin, mihema kon ahi iti dingu baha, akitiuvin ahi. 32. Ahinla, mi jousen John chu themgao tahbeh a angaito cheh ahi jeh chun, mipi chu akichauvin ahi. 33. Chutichun amahon Jesu chu adonbut un, kahepouve, atiuvin ahile, Jesun ajah uva, achutile ipi thuneiya hicheng kabol ahi, keiman jong seipeh deh pouvinge, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.